Le vide me prend, brutal et nu. Un feu rampant, un cri retenu. Je mords l'absence, je déchire l'écho. Un manque sale suintant dans ma peau. C'était une époque où les mots devenaient musique. Avec toi les détails prenaient un sens. On écoutait nos instincts fauves comme si nos vies en dépendaient. Les silences hurlaient plus fort que nos voix. Et si les morceaux de notre histoire étaient des fils qu'on peut rattraper, un écho qui résonne encore malgré les tempêtes. Je cherche ton étoile dans ce cœur, elle brille encore. Ton absence fait partie du bruit, mais le vide n'a pas fini. Aujourd'hui la musique est un refuge, mais elle manque d'éclat. Les souvenirs comme des bouts de verre dans mes mains. Je veux te retrouver, pas pour recoller, mais pour construire. Pour que les silences redeviennent mélodie. Tu sais, ce n'est pas juste toi, c'est ce que tu as laissé, cet espace vide que rien n'a comblé. Tu étais comme une muse sans le vouloir. Aujourd'hui j'écris pour réparer, pour assembler et pour hurler dans ce vide qui ne te lâche pas. Je cherche ton étoile dans ce chaos, elle brille encore. Ton absence fait partie du bruit, mais le vide n'a pas fini. Le bruit s'éteint noyant tout en moi. Où es-tu, caché dans ce jamais là?